to rob the video robot and meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing zapper, when you play the system with so many arcade hits, you're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Watch for the jet storm. Mom, ever heard of noise? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Helo, croeso i'r stream. Just yn dweud, sorry bod fi bach yn hwyr. Fi ddim gwybod faint oedd y timer di mynd, o'n i ddim yma. Ond, diolch am y hydrate. Cloudy Lemonade, hyfryd. Prynes i'r gêm yma yn Regenerate am 3.99. So ni'n eitha hapus dy hwnna. Fi byth di chwarae fe, so na i dechrau o'r dechrau. Yn gael o'r holl effaith. Chwarae fe am y tro cyntaf. Mae'r HDMI splitter thing yna rad wedi gweithio'n ffantastig. So, dydd Iau nesa, byddai'n sesiwn yn chwarae mewn person. A byddwn ni'n chwarae gemau Time Crisis a gemau Seithi a lots o move controller gemau ar PS3. A naeth... Gyda nes ti awgram i fi wneud hwnna. Emrys am wedi gweithio'n gret, so hapus iawn gyda hwnna. So dwi'n hoffi'r... really, so diolch am hwnna.
Dwi yn fan mawr o gemau lliwgar plentynnaidd. Wel, ddim falle plentynnaidd, ond oedd Tiny Toons amser pan o'n i'n tyfu fyny. A mae'n eitha cool gweld nhw eto mewn game fideo. Fi ddim wedi profi nhw. Yn gyda dyfu Tiny Toons ar y Game Boy. Mae yna Game Boy Babs Bunny. We're going on a big adventure. Acme University. Oh wow, mae'n mynd i gael gymaint o hwyl. Right. Buster, be careful! O'n i hanner a chwarae gemau Olympaidd Move heddiw, achos dwi ddim mor boeth, ond falle na i wneud hwnna hwyrach ymlaen heno. Fi jyst eisiau gwneud yn siŵr bod y controllers i gyd yn gweithio a popeth er mwyn paratoi gyfer wythnos nesaf. Dwi'n gweithio mas, okay. Good. Oh, damn. So chi angen gwasgu yr awyr i bwrw. Dwi'n chwarae ar y Super Nintendo heddiw. Yeah, mae dy fi'r SD to SNES. You know, mae'n ffantastig. Ni'n gallu chwarae unrhyw game bosib. O, mae rhywbeth eitha special os chi'n ffeindio bargain mewn siop. Sydd fel ar yr... ni'n meddwl o'n i'n gallu casglu hwnna am ryw reswm. Chi'n ffeindio bargain mewn siop sydd yn ar fel cartridge a chi'n gallu trio fe a cael ei weithio bach o'r tips na, earbuds a alcohol a glanhau nhw a cael nhw i weithio. Mae'n teimlad eitha arbennig. Dash jump. Aha! Right. Wehey! Uh-oh. Oh, man, cool. Let's try... Oh, no. Good one. Yeah, bydden ni'n meddwl bydden ni ddim fel na, achos beth yw'r pwynt, ond mae'r hoda ynddo fi yn dechrau gyda diddordeb eto mewn casglu. Fi ddim yn gwybod os mae hwn yn peth da o gwbl. Hwn yn beth. Pam mae ddim yn cario ymlaen? Colli rhywbeth. Colli'r plot. Oops. Oh gosh. So the R1. Pam mae'n gadw mynd fyny?
Okay. Dwi ddim di meistroli hwnna o gwbl eto. Oh. Okay. Mynd ffordd yma. Dash. Oh, dwi'n gweld. Gallu redeg allan o'r dash. Oh. Oh! Oh, dwi'n aros tan y dash I llenwi a wedyn neud e. Mae'n I ddim di meddwl am hwnna. Mae'n rhoi fwy o calonau I fi. Beth fod ni'n neidio? O, dwi'n gweld. Dyn ni'n symud hwn yn y gosach a wedyn chi'n neidio I un lle i'r llall. Ie. Okay. Neu dwi jyst yn gallu mynd lan fan hyn, sgoiau. Uh-oh. Felly jyst cuddio o falle. Oh my gosh. Rwy'n cure o'r boi yna. Oh, ni'n gobeithio bydde fe'n bwrw ac agor y drws I fi. Dwi'n jyst yn neidio ar ei pen? Na. Oh. Yeah, fi'n gwybod. Fi'n gwybod. Ti'n disgwyl I newid e hefyd. Right. Aha. On a Lowe's house now, you meddwl. Oh. Hey. Yeah, ma fe. Yeah, chi'n dechrau colli'r plot gyda carddoriaeth yma. O leia fi'n gwybod nawr beth mae'r dash yn neud. Good, mae rhaid I chi aros I fe llenwi. Un camera tro pawb. Actually, nes I ddim rhoi yn y Discord. Ai. Wrth I hwnna. Let's carry ymlaen. Sorry, I just atgoffa pawb. Bach yn slow heddiw, pam. There we go. Copy. And I gwrs. Yma ni. Yma na. Ie, mae yn. Os dyma yw'r tiwn yr holl ffordd trwy. There was happening. Dizzy is destroying the kitchen. If we don't stop him, there won't be anything for lunch. How can we stop him, Hampton?
Be ni fod... Beth bydd e eisiau? Dyma Taz. O, dwi'n cofio hwn. O, fi'n credu y port. Aha, port, Sut ydw i'n ysgoi fe? Yn pwynt. Dwi'n mynd i llaw fi fan hyn. Rhaid bod e'n llawn erbyn hyn. Yn ffordd. Y donuts na. A'r hufen iawn. Dwi'n gallu just... O, mae hwn yn anodd. O, mae 5 continue dy fi. O nawr, dechrau. O. Beth gallwn ni jyst wedi gwasgu reset e? Sut mae hwnna... Fi wedi gwasgu continue neu quit falle? Na, mae wedi cofio save fi. Os dyma yw cerddoriaeth trwy'r gêm I gyd, dod fi wastad yn dweud mor dda fel arfer mae gemau retro 16-bit, 8-bit oherwydd eu cerddoriaeth. O ffaith bod na ddim bod yr un tune jyst yn ailadrodd I gyd. Right. Mae'r dash yna, ond am chydig, dwi angen neud y mwyaf o hynny. Dwi'n hwn? O, dwi'n gallu mynd o dan. O! Oh dear. Uh-oh. Oh, na! Ti jyst angen ysgoi hwnna te. Rhaid gadlu'r dash then.
Ie. Deall os chi'n... Ti o beth, bydde fe wedi bod yn well os ti ddim wedi dweud wrthai, achos nawr ti jyst yn clywed y cerddoriaeth mwy amlwg achos bod e'n loop. Looney Tunes yw e, felly falle ni wedi wneud e i ni chi fynd yn loony. I'm sure. Come on, skip. Come on. Let's skip your line. Oh, good. Credu fe'n gallu mewn ffordd na. Beth yw'r cuddio? Ond o'n i fwy o synwyr yn dwi e? Cuddio fe? Cuddio. Siawns o fe bwrw fi yn y spot yna. Hei. Cuddio. Ha, fi di gweithio mas adeg eitha da fan hyn. Oh, come on. Oh, anheg. Oh. Right, I gael y tro yma. Aha, mae'n neud loop. Bendant gyda tactegau gwell. Trauma! No. No? Don't sound. Nah, don't quite. Go on. Hey, I got it up. Dwi'n mod i'n agos. Wedi cael loads o ddod. Hey. Hampton. Oh. So rei Tiny Toons yw fel plant y rai oedolion. Syniad na eitha nes. Neu ife nhw fel plant bach o nhw. Ti'n gwybod, os chi'n
gyda unrhyw syniadau cryf ynglyn â hwn, rhowch e yn y sgwrs, yn y chat. Babs. Come on, Babs. Almira or Arnold catch won't be able to find. Oh, nhw'n ffrindiau fi. Oh, ni'n meddwl bod Taz. Oh, oedd hwnna'n bonus round wedi gwastraffu. Oh, Elmira oedd y... fel y... llafan, neu dinosaur yna, bach. Oh, gosh. Ofnadwy. Oh, God. Yeah, first. Bach o newid cerddoriaeth? Oh, cerddoriaeth newid Emrys! Bai! Pawb arall sy'n wylio? Oh my gosh! Sioc mawr yn dwi. Right, dwi dal yn gallu... Clasur tafi tomatoes. Ymlaen. Oh, ni'n gallu dwi. Hefyd. Coyote. Ooh. Oh, dwi angen neud dig. Nice. Wel, dyle hynny yn gallu newid yn dda. Ynys. Ewod. Trio cael... Aha. Dwi'n meddwl o rhywbeth. Ddim cymryd y risg. Yn farus. Oh, double whammy fan'na. Byddai nôl mewn 2 munud, just angen mynd mynd at y drws am eiliad. Byddai nôl, mewn toc. Right. Will you be the one to witness the birth of the incredible Nintendo Entertainment System? The one to play with Rob, the extraordinary video robot, batteries not included. He helps you tackle even the toughest challenge. Will you be the first to raise the incredibly accurate Zapper and play games like Duck Hunt or action-packed Hogan's Alley and high-flying Kung Fu, each sold separately? Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of
the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the video robot and meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? Sorry, mana. Diego angen mynd i'r tŷ bach. Yeah, pendant on the version of one our Game Boy. O'n i ddim yn great am fe, ond dwi'n joio fe. Cofio lefel. Hei, dwi'n cofio lefel yma. Tempo we newid, so dim yr un loop. Amrywiau. Oh no! Oh na, mae'n rhaid i cadw'r dash I fynd. Dwi'n gweld nawr, so os chi'n cael continue, chi'n mynd i'r un byd a tro diwetha. Hwn yn digon teg. A dwi'n cael, efe cant sef sydd angen, i fi allu gael continue arall, achos os mae e, maen nhw'n werth cael. Hei! Oh, cofio hwn.
Oh. Oh, maen nhw just yn anfeidrol. Hey. Oh! Caled o lawr. Pwy yw'r boi bach drwg Montana Max? Fi'n tempted I drio'r fersiwn Game Boy rhywbryd I weld os ni well. Actually, yn amlwg mae 16 bit yn mynd I edrych lot neisach na 8 bit. Oh dear. Neidio dros y rwyd I. Come on, fel ysgwningen. Fel yn gwybod. Edrych ar fwy o'r... Oh my gosh! Rhoi fwy o le I fi gan gweld beth sy'n dod fyny. Oi! Credu ti'n gallu redig trwy nhw. Dim di just y sgiliau na to. Nes I wneud i'n just fflwtio fewn, ond... Cadw'r dash I think. No risk, dwi'n gallu gweld beth sy'n ar fi'n dod fan. Beth? Oh my gosh. Oh. Nah. What time I need, man?
skipio. Nawr mae'r adar yma, y fwlturiaid yma. Weithiau bai. Oh. Oh, I can gweld pa steps yn gallu mynd ar. Oh. Y grisiau. Tri fawr ydw fi. Mynd mewn i'r lefel yma. Does na ddim pwyntiau arfer o fewn y gêm. So chi gorfod wneud o... I fod yn dweud, dyw'r lefelau ddim hir iawn. Be... Wel... Hyd yma. Ie, ni'n cofio rwyddi ar y fersiwn Game Boy. Ond dal fi allan. Ifan! Wow! Do'n ni jyst wedi cadw'r dash i fi. Dyma'r un. Rhaid i fe bod. Sgoi'r rwydi yma. Mae beauty yn mynd i ddod nawr y taflu yma. Oh! Odd. Rhaid neidio y tro cynta. Maen nhw'n dweud wrth y ti fe i wneud. Ynnes. Dwi ddim yn siŵr be'n union nawr, achos oedd y trac o dan fi'n dechrau cwmpo lawr. So, fi bod i mynd yn pella, neu dwi'n aros ar y tren a wedyn neidio. Oh my god. Mae hwn yn rwystredig.
Achos oedd e ddim yn gadael fi mynd mor bell â hynny. Sut ydw i'n ennill calon yna? Dyna bydd yn hynny. Venue saloon, nôl ar y tren. Dyna sy'n rhoi bywyd arall i fi. Neu ddim casglu'r un yna, just rhag ofyn i fi'n marw, lle dod nôl at y Oh. Gosh, ti yn iawn am y cerddoriaeth yn ailadrodd yn ti'n dechrau mynd bach yn well. Fel ti'n mynd bach yn nutty. Right, rwydi. 4 rwyd, boom, 1. Dwi ddim hyd yn oed angen yna, dwi? Ddim rhoi un ychwanegol, na. Okay. Be sy'n digwydd ma? Dyna unig ffordd chi'n gallu osgoi rwyd i nawr trwy sprintio trwyddyn nhw. Right, oes y ffordd iddo fi aros ar y tren te? O, dyna beth dwi'n ei wneud. Sprint o'r tren. Fel dash o'r tren i gallu wneud y naid. Na, nid dyna. Ti fod wneud. Ddim fel yna, anyway. Ooh.
Cael y coyote na mewn un. Oof. Right, amserio hwn. Dyna aros ar y tren yn hirach. Trio wneud y naid hwyrach. Os ti'n wneud yn rhy gynnar. Sim. Yes! Sim un arall. Actually, mae'n neidio fe yn dda. Neu arall. Oh. Hello, sy'n digwydd fan hyn? Mynd trwy twnnel. Oh dear. Dim ond 5 seren arall. Rhaid fi gael. Oh, mae cant yn rhoi bywyd arall i ti. Fel ni wedi disgwyl hwnna i fod yn dig. Beth yna, byd. Ydy hwnna? Aeth mewn taflu nhw. Oh dear. Oh, come on. I dweud I roi nôl yn y dechrau. Hwnna wedi bod yn gath. Mae'r ladron yma. Dwi ddim yn credu. Fatig. Dwi'n gael cant arall yn marw. So fi'n mynd bod yn hawdd. Dyma'r air yn credu wedi bod yn taflu. Oh, na. Mae 5 munud
Dyma yw'r thing, os fi'n colli tro yma, game over yw game over. Neu, cymryd e. Cymryd e. Oh my gosh. Wow, mae'r lefel train yna hir. I just osgoi'r cadar. Hei, wneud y holl bit yna heb colli fywyd. Gwella, gwella. Es I cael bwcsel y diwrnod o'r blaen. A nes I pigo fyny bloggy yma fel yr Indiana Jones na a hefyd yr Mickey Mania. A oedd y boi yna'n dweud oedd dy fe casglu'r mawr yn tyfu fyny, ond erbyn hyn mae dy fe fel arcade cabinet sydd yn efelychu nhw I gyd. Does dim lot o bwynt. Wedyn o'n i'n meddwl, oh gosh, dy fi'r ddoi. Ie, yn siŵr. Right, nawr fi'n llwyddo I wneud hwn o'r blaen. Wedi dysgu'r patrwm. Mater o weithredu fe. Yn digwydd yma. Right ar yr un legol. Mae hwnna'n anheg. Right nôl fan hyn.
dilyn Roadrunner. Dwi'n credu. Pa bynnag ongl mae Roadrunner yn copio fe. Neu'n copio hi. Ydy Roadrunner bachgen yma? Rydyn. Bach neisach heddiw, achos dwi ddim yn rhy boeth. Efo ble chi gwylio heddiw, ond ie, mae fe'n bach o wynt sydd yn neis, achos mae wedi bod yn... Lladron yma'n eitha hawdd, dim ond... Doi... ergyd sydd angen. Donio bod gyda'r boi yna siwmper sy'n dweud Yale, sef prifysgol yn America. O, neu un extra yn fanna. Mae hwn yn rhoi alon ychwanegol. O? Hynna'n diwedd y... penwythnos gen ti, Morgan. Ie, dwi'n mynd I Abertawe, fi'n really cyffroes. So, wel, heno falle na I wneud stream yn treialu'r set-up PS3 gyniau. Ond, ie, di Sadwrn ni wedi bwcio lle yn Abertawe. Fi'n edrych ymlaen. Ie, dwi'n mynd I Abertawe a fi wedi bwcio ma'na lle fel nofio really fancy. LC2. Oh, very well. Ie, edrych ymlaen. Mae'n neis. Mae fel spa hotel hefyd, so fi'n credu bod yna opsiwn eraill o ran. Gwylio'r game rygbi gobeithio. Mae gwylio'r bocsio, mae Joe Joyce a Takam ar BT Sport.
Ie, beth amdano ti, Emrys? Unrhyw cynlluniau mawr dy ti? Ond dyna ni, dyna oedd Tiny Toon Adventure Bust Loose. Ni gorffen efo fanna nawr. Dy fi cyfarfod a hanner wedi 2 a fi angen teithio chydig, felly na I gweld chi yn y stream nes. Aberystwyth ar ôl gwaith eddo. Oh, nice. Cwrdd efo ni dy ffrindiau. Great. Yeah, na I stream heno falle am cwpl oriau, just I wneud bach o prawf a set-up rai o'r moves random. Nid pob, falle bydd i'n neud rai o'r pethau Olympaidd a just gweld beth sut mae fe'n mynd, really. Fi'n mynd I wneud ar OBS a defnyddio'r Logitech yn lle DSLR. So, gawn ni weld sut mae hwnna'n troi allan. Iawn, diolch am wylio, diolch pob hwyl, diolch Emrys am sgwrs hefyd, a pawb arall sydd bod yn gwylio. Iawn, ta-ra, ta-ra.